futa ndikulipira ndine nde akuluakulu muzizi wakuti mukamakhala ndale sikaliya ya anthu ena ake, ndale sizopanga anthu ena ake, ndale si entity yapaderadera iyayi. Musinthe perception yanu mukamakamba za ndale, muziziwa kuti ndale zija ndi zomwe zimapanga handle ma affairs za moyo wanu. Muziziwa zimenezo ndiye izi zomanena kuti ine siwa ndale, ine siwa ndale, uyu anajoina ndale, ndi wa DPP, ndi wote. Muziziwa kuti ndina anthu opusa kwambiri, ndina anthu opusa. Amene yamabwera pa Facebook kumangotukwana, muziziwa ndina anthu opusa. Chifukwa ndikamatukwana muti ndimatukwanira siti osati inuyo tu makape inu amene mazona ngati ndinandira faka kumalayi kwasaza makape na aketi amazona ngati kuti une madolo chifukwa linkandalama ndiye amabwera kumanyozesa. Ine sine makamba ndi inu, ine ni makamba ndi Malawi amene akuvutika chifukwa ine mavuto ndikatani ndikwaziwa ndingi matukwana muti timakhandi kupangira ziti sone muona ngati kuba kumene ankaba MCP kuja kuonoka kusakaza kuja ndrama zake izo zikatengedwa kuti zokonzera ziko. Ndrama makazitenga kuti these are the measures. Izi ni ndondomeko zomwe ziko lenera kuchita chifukwa ziko laberedwa. Trump mena nkalowa 2017 anapeza Obama wankonzera zinthu boma la DPP litalowa mwina sumadziwa inu boma la DPP litalowa kunalibiretu ndrama mboma inali negative billions. Mulimbe komasa muli chingongole muti sono mwana ngati ino ndrama zoti boma liyendesere ziko lisitenga. Ndiye ndikamakuuza ndikuona kuti akuluakulu let's be involved chifukwa zopanga za anthu amene wawo zimakupanga na affect. Haya chisiri chimene chimangotukwana pa Facebook akuluakulu koma maganiza kunena kuti anthu osaukawa ndi amene amapanga pay itu sinakoza kunena kuti anagwesa ndege koma ndegeyo mudayilipirire ndinuyo kuti ayiguleso ndege ija. Amaononga kusakaza chinthu chokuti pambuyo pake mudalipire ndinu. Ali ngati munthu wina womwe amapita ku restaurant yodula ndikukadya ija kumene kuja chimene akufuna komwe mwakupanga yonse binu kukusira nda kuti ulipire. Ine ndili America ndimakhala simple life izwa nditafuna ndingati kungolema kuti awawa ningwasiya zawo zimenezo kwaona mati ndikakhala kuganizira anthu amene osauka m'Malawi. That's why I do what I do. Ndi amene mmanyazisana ndi zimenezi sono mukuona ngati boma likonza bwanji zinthuzi. Ndi a DPP sinakuuza nena kuti MCP musasiyesiye chifukwa blame muzipangidwa blame ndi a DPP muziblemedwa ndinu mavuto achani MCP. Ndiye kweni chikuvuta ndi chani kupanga kesi yeni ya embezzlement kuti mwinako boma libwezeko kenakake. MCP anatenga zonse nabisa asunga cholinga afuna zipanga sabotage ziko liwawe lionongeke chifukwa ndama zonse zindani zindiwo. Ndemo kangwasiya pandrama pokhapo zanu zimenezo muiruza. Ineyo ndikamanena kuti mangani sinena kuti muzingo bwesa timilandu topusa pa kumangomanga kutusa iyayi
tabweresa ni milandu yeni apa ya ndrama. Anthu azula muti mprison. Ine simukuna kuti amalawi ndamene azilipira zinthuzi. Ndi muzingo iya. Akuluakulu. Mwina ino you don't understand mavuto amene mutakumana nawo. Chilichonse chidula. Chilichonse chidula pati. Nditanganizire munthu osapa. Ndine kamatu kwana eti. Muzinivesesa. Ineswa misala ya. I don't need your attention. Sinimafuna ndalama zanu, sinimafuna mulalo yanu, sinimafuna kena kalikonse. Tangu mvesera nzimandifana kukuza nizi. Mpangeze ni. IMCB wa musasiye. Mukangwa siya zanu. Mavuto amene mukukuma nawo pano ndi chifukwa cha MCP. Asifika ja muthali katu kapena a DPP. Ayi iwo ngofuna kuanza zinthu. Koma pokuanza zinthuzo muzibwetekeka ndiye bwanji mukubwetekekawo ena amene apanga zinthuzo amangidwa zikhala ku prison. At least mtima wanu uzikhazike pati kuti chabwino amene akuti zisawa ali muti. Koma akuluakulu muzingozunzika zaka komangopita achakwera linzi manyumba ku Jamaica, ku Cape Town, ku Britain, ku Dubai. Agodani hala alinzi ndalama avitumbiko mumba anagulagula zinthu aniki chakwera akukhala mwabwino yetu osewa kolini zamba zikumwendera Moses kunkuyu ndi uyo ali apoyo chimwendo banda ndi eno inuyo mukuona ngati kunena kuti chaka chilichonse boma likalowa lizibweza mavuto a 5 years ago ziko lingapita isongo singava isongo muvutikatu muona ndemuzimvesisa kuti JB janka ankati kwanena chione munivesesa ndizovuta atizi ndizinduzovuta ndeino DPP tamamanganizeni kumeneko asatuluke milandu izikhala ndrama bero izikhala mamiliyoni yosati masewera boma libweze ku ndrama manyumba utamba muzigulisa mabusiness yotapanga ni freeze maakaunti yotapanga ni freeze mtama zibwereretu simukwanisa papa simukwanisa ndi misonkho mene ili jonchimu MCP ikubwetekani 2030 zabwerera nomboma azathala nanu isakuthala nanu ene ndi mvyete nimazimina bandeka oya ene sangathala nani koma no azathala linu azathala ndinu a DPP anthu amene wawa mukumasiya zilowa mapaliamenti mukumasiya aziyenda azipanga maplace beefing azinyoza mukumango asiya koma anthu watu ni makrimi andi milandu yakeso yomwe mukumatikira ku ujeni ko yazinga tiyo ndalama zija akubisa maakaunti akusuntha umafunika pompaja kugwirira lompaja backfreeze do maakaunti sachibwana yayi there's no way na malaya zilipira misongo kati bino mafuta atuzo bino bobo anthu amene ali responsible osamangidwa ndalama zosabwezedwa tamvere njisona Malawi faka mune pano okhatu mwina mona ngati kuti kunjagwe kula anthu amene amakuganizirani kuli Malawi ugwayi ndikukuuzani ndengati nokhanoka simmakondana muli pamavuto palibe amene amakukondani ndengati nokhanoka simukuonza zinthu zile nokhanoka kukhala ndi dignity ndi kutenga initiative kunena kuti Malawi ndi wathu
tiye nkonze tithane ndizi palibe amene akubwera kusakuthandiza. Ndiye maona ngati kuti kunjako eti kuli anthu ena kama kuganizirani kapena kuti Malawi mata, Malawi doesn't matter kunjako. Malawi doesn't matter kunjako. Muzofa chani? Ifeyo sitima zikonda toka. Ziko lilonse lapansi lili busy kuzitukula chilolo palokha kunena kuti liwoneke kupatula Malawi. Malawi anthu amangomenyana, mangoberana, katangale, kupondana, kuombana, oka. Nkuma kumanaso ntaone muja, nkuma sekerekana. Kwakela na pansi amwene ziko. Anzata li busy kuzimenya oka wala zibigidwa banje. I'm from Chagu, I'm from Nigeria. Nkama mungati kuti muli wantani ya ujeni ya njerwa akamaya nkola mu Nigeria koma kuchuka tuziko basa nyimbo zawo zazi kumva mani mena kuyankhulira Mulungu ngati munako wachimizimizi amene wanda mena kuchuka basi kwaba mazofa yake ndogwiza ndiko Malawi sipene nakunena kuti tenti pangeni sacrifice anthu awiri follow kuti tipulumuse dziko. Ayi timalika dziko ja pamoto kuti tipulumuse anthu folo. Akula kuti tipanga sacrifice achakwera, tipanga sacrifice Chimwendo Banda, tipanga sacrifice Kunkuyu, tipanga sacrifice Kagulukosi kamene kamabawa for the sake of Malawi. Malawi will benefit, will prosper. Koma dekamusiya pamoto Malawi chonga kuti tipulumusa achakwera Achimwendo Akunkuyu ndi zimenezi. Ndiye bottom line ndikuti ndrama zomubwenze tikuzifuna ndi zathu. Do you know kuti kumalawi kula anthu angati pena akhala zaka akulipira misonkho kugwira ntchito ntawulo ya every day amwene 40 years ali pa kampani muzeni anthu angati misonkho yako mango jeredwa ndina chitu kukosa chiona ntawulo muja munthu kuita kuchipatala kuja akugwira ntchito luko mosa mpasa mankhwala zinthu zangodula amwene koma munthu misonkho akumudula. Sona msonkho mene mukumajera Malawi amene wathu kutolawo magazi awo maganizira kunena kuti pala anthu ena pana imvi pana kumwalira munthu akulipira chani msonkho kuboma chinenge chikungoja anezabwino bwino kumalawi basi zathaza tenti ndale akumanga nasanda iya itifajambo kuona ma cases eni azibwera anthu asakaza anthu aba ku government amene mu account onse muli ma negative billions account iyi negative billion no one tambala mboma ndimo ngati kuti meme uzikhaba kuti mmasekerera bwanji anthu ku Malawi mmalolera ka munthu kamozi kupusa kakuonongeni nonse. Iye nde moyo wake ndofunika posa wanu inu ne muzivutika magulu moyo wanu nde subanga mata muzivutika atu ndikukuza muzivutika ndipo ndikungomva ine chisoni chikuti shai tibanga bwanji because mukufuna kuti MCP izipitirirabe dale zizipitirirabe iya. What am I saying? Kuyambira lero li mukazampeza munthu nakanena kuti ine ndali sizamandikuza amene ndichisirwa mbiri chifukwa ndalezo zikupanga chani determine moyo wanu kukhala kutani. Ndiye mukamanena ndali sizikundikuza ndali sizikundikuza it don't make sense because ndaliyo ndanthoye mayiga kunena kuti akuluakulu yendesani moyo wathu ndenga ndanthandalo so masada bwino kumawo ndisisa bwino kumapanga monita bwino zikulu singapindule yayi ndiyo osama dala ndachina achina kajamba achina ndandana achina manganya achina ujena achina the DC achina namiwa wakamabwela
don't blame them because they are trying to tell you, guys, don't do it now. And who are gone are the days when MBC inalipo imozi yoka. Kuti muntu mvedwe umakamveda pa MBC. Pano with Facebook, anybody can report anything. So if you ngadiwe on the Facebook account, you can report something. And people can see awareness. You don't masipona soma digaso kuti tikone pa MBC makati nkani jafika kale pa Facebook. Magaya jambula kale film alinayo video. They take advantage of Facebook. Kuma users exactly. Wasa malola, ma criminals walk free. Kumalawi kulimanda miyanda ya anthu ophedwa ndi anthu okuti mpaka napanopa olondende disiku limodzi sana kabonero. That's why kuphana kumalawi kwa easy. Because wewe mata kupha munthu azingoti kaya. Kuomba ndrama iweyo pa kampani mto kuomba ndrama amanguti abasi ntchito yatha. Ndezimona ngati zinthu zilibe ma consequences. Ningomba apa nkhani ndani ita. Chifukwa ndikagula polisi, ndikagula sojaniso maloya, ndikagula so wina wake kampasa ziphuphu. Mlandu jakautani akawuphiphilisa. Why are we so corrupt? Amweni muntu amata kupha muntu. Nkumamva ku anthu akulira. Sobano akupeza moyo. Anthu iye ujaru kukuti basi wakalandira ndrama ija amani basi amene zatha. Waiwala kuti ukuku muntu anaphedwa. Ndrama zinabedwa zaboma. Mulipanyatwa sata masewera. Ndiye apa pamene kupati pangeno maviri nchona kuti tionesese kuti anthu amangidwe. Drama zibwezedwe. Full stop. And that DPP musaone ngati mmene munavotedwa mu, you don't need anybody no more. Basi DPP konza zonse. Iya ikukuzani. It needs a team effort. Ndiye mungamazona ngati just suppose malonga mboma. Simungamabwereso kumati mvera olomwe pangana fe interact olokumati grisa nchilo munjira ina yake fake muli mboma. Zinthu zikuvutani fake zango yamba ukukungu yamba jabe MCP wa akukonzekerani. Ndrama anabazija alilede kuzitani kuzilo wesa kusokoneza. IMCP amajua kugula anthu. IMCP amajua kugula anthu. Ndizo zimenezo. Ndiye mavita libe ntchito tinalowa mboma, we take it from here. No, you still need us. Mulinde ba advisor kumene kokupangana advisor komano mulibe advisor wangati mavita choncha okuti azikuzani mbali ina ya society yomwe ili yofunika so kwambiri, yomwe ili perspective ya anthu achani achinyamata. Kuda achinyamata akuti bwachi zinthu zakuzona bwachi. Ndimo saona ngati just boss mene mwana mboma you don't need us anymore, or you don't have to recognize. Chifukwa ndizodabwisa kuti olo ni munthu mmodzi to kuti bibi uthokozatu. Ongothokoza ni munthu mmodzi awiri. Ena maita kundimbira phone konkulo kwamene kakunkulu. Amwene tapanga ni mwamu tatata please. Chongolo wa mboma zi amwene. Akona ngati kuti basi mena telemo akonza ukhazinto zicha. Sakuziwa kuti zinatenga team effort ya anthu ambiri kubwera pamodzi kuti mutani muli wemboma. It wasn't just you. A lot of people played a part in this. Then kumola soli kwambiriso ku DPP kulikantima kunena kuti basi ndife mwa kuti panala anthu ena ake omwe anathandizira kuti mutani. And you need their perspective. It's necessary for your survival. Because 2030 amutali kasakuyimanso. Ndizo zimenezo. Ndiye no panoka mungazike kuti mpana muzavoteredwe. That's why MCP kunena kuti tani ilo wanso ndiye panopa
TNT zibanga saba noba kumaso zona kuti how do we move forward tema ya ujeni ya muthalika ikata zinthu zikhazili bani chifukwa MCP akukonzekerani. You still need Maviete. I'm telling you, you still need Maviete. There, mutual respect, a simple recognition, a simple thank you can go a long way and have DPP. Kuimba phone kuimbira Nyamata ase tani thokozereni kwa JB. Is komano oni mundu mmozi kuthokoza. Oni mundu mmozi kupanga knowledge amwene. Nina kuti mundibase mpando. Mundibase ndrama. Ai komano kudabu kulina kuti all even thank you kulephera. Kulephera mweni. Ali wewe wasakubanga knowledge. Koma kudabu asakuzodi pamawa hapa. Azamfuna so muntu kuti muntu yemwe uti pano kunyozisa. Iyo ndikukuzani zinthu zifuna kugwira ntchito pamodzi. Pano kasimu kazikwanise and mene malo wamboma musona ngati kuti imene zinthu zili ma dynamics azasintha. Ija ndi Malawi. Oho. Anthu omwe amene amakuti MCP muzadaba kuvotera so MCP. Iyo mwe ija ngati simuchenjera. Ndiye mungamona ngati kuti simundifunanso pano. Makuti mugumisa the big point because if you will play a long game. If you're sitting on as a 5 years is here. If we are looking beyond this, that's what we are doing. Ndiye mungati mufuna mukhalire mwezi page ndife. And how many kupanga build beyond 2030. Let's start working now. A simple phone call from somebody from DPP can mean a lot. And that dialogue can mean a lot. Otherwise, I am telling you, MCP yakonza ziwembu chifuka yini ndrama inaba ndrama kubisa andajana konsekera atu tikaluza ndrama zisitatenga ayambira wani tikanyiranyira tikapaka manyi makoma tiononga zonse tone kuti amba pati mitoto kini mini yuntu ndi mukangwasiya MCP zanu zimenezo. Fadione maproperties yomukulanda. Fadione magali muntu yokulandidwa. Investigation zeni osati kuti zoma akumapanga akajamba apo zoma ngokamba za Donald Trump. No, akajamba munaonesa kuti no ndino anzeru tabanga ni investigate milanduyi. Tabanga ni investigate magali motiwa. Gali motili mzina mwandani inalo wabwanji mzigo muno. We want to see those things being repossessed. Ndosa mangoti ndine kajamba basi zoma mukupanga report zinthu zo panda pache milandu yeni simukupanga report ya. Mulandu wa Chilima 0. Mulandu ya kuba ndrama 0. Mulandu wa Niwitika 0. Antamene mwa pasa mutima nchitozo asibanga investigate zinthu zofunikira. Zinthu zofunikira. Paka papa ndikukuza ndi pa misonkho pato ndi pa mafuta pato ndikukuza ndi pofuta. Mubange navigate a DPP mubange navigate bene baba with bwate with genuine care. Ndikukuzani ndemo ngamabanga zinthu zokuti desperate times, desperate measures. Yeah, so become gangsters. Go squeeze the juice out of MCP. MCP mofuna ni mwifinyi. Nakasini mukufinyi dogo. Inoso muzika finya kuti. Peleka ndrama zo finya mabadi na badi. Amapeleka. Mwana wandu wajasumu kwa finya mabadi ile. Simu kubanga seize account yao. Ma account yao simu kubanga freeze. Simu kubanga siya yenda. Azibida misonkano. Azibanga ma press conference. Azia yankula. Mukwa siya faja. Yeah. Ndiye kwa mbili ndinakakondwa ndali za kumaya zitasinda. You deserve better.
mwalira kokwana Malawi. Mwalira kokwana. Muzalira mpaka na liti. Mpaka na, yeah, there has to be a change. There has to be a change. But the bomani silingapange zizunjizo paloka. Tandizire mademo ajano de ameno badi. Mademo ajano de ameno bano, mademo de ameno bano mademo. Da mademo ameno wa direct to MCP. Ndema investigator ndukubasa na assignment. Iweka jamba ndukubasa assignment. Investigate all the money that Chimwendo has and come up with a case. Ubangeso investigate mena mabera niki chakwera. Ubangeso investigate momwe kolini zamba mabera. Ubangeso investigate momwe vidumbiko mumba mabera and come up with real cases. Also the Mango hey, Daddy Trump, yeah. Anamiwa chimozi. Yamba nubole sana makesi. Mwina bomali ligujedwa ifeo ngati kumabangano zisamani. As the public, we are able to sue. So ngati bomali kulephera 10 patoka 10 yambe kwa sumira MCP. By using what? Evidence-based. Someone with the MCB Mabandrama, we have to see the structure. We have to expose the structure. Because if you don't expose the structure, as Baby Badin, Fadi Zio kudi mamba branch. Also, the Udimabisa, Kabedo. Chifuka Nuso Musari Sanjazili, expose the ways of how Antamabel and Drama. Expose the ways Muma and Amabel and Drama police traffic. Expose the ways Muma and Amabel and Drama kuma judicial system. Kuma passport you. You don't do that. Expose the ways many Amabel and Drama Jakwe. Expose the ways many Amabel and Drama vidumbiku Mumba and Haziziwa. Kuta vidumbiku Mumba Amabel and Drama Tiziziwa. Expose Chimondo Banda kuti ma property oseo anatenga kuti in 4 years. Magana matu oseo anatenga kuti tiziziwa. Ndema investigator kanu zikazi ni paka pa Facebook mungo sewe pa unkhala ndhabona. Facebook is a powerful tool. Let's use it. It's very powerful. And mababa pa internet ba kumasewera. Masewera ma video game. Mone ya Marius and Ranzano pa internet bomba akupanga mabili. Pa internet bomba and okupuza zambi. Pa internet bomba and okupanga zizore. Dia Malawi pa internet sipoza ngosewera ya. Pa Facebook pazikhala malo pothandizira Malawi. Osati kuti zaka ndi zaka zingopita tizingotumiza ndrama. Mose tinambira mu kutumiza ndrama ku Malawi. Kulepela kugula muntu kunoko kachena kali konse. Kulepela kugula kumanga kunoko kachena kali konse. Chifukwa kumango tumiza ndama ku Malawi iyo. Atobaso na feso. Na feso anda ku diaspora so tufuna kunoko tizikhala, tizingokhala kunyo phone tizingoyembera nabo bwino kuti aliyese waja, alisati bombosa ti drama titenza ntanga. Tenza ntanga. Let's be serious and rise. We are all together. Then the kutoka utazi fana muzimbe sasa. Fana wana ulu mapusa. Osa mapusa ya mwana. Osa mapusa ya makala changamu. Chaka. Pa Malawi business afuta. Ndosa malola soso pusa ya. Ufa kufa. Ndi kufa kufa tu. Mugo beja. Mugo pendani. Kamane ukapolo kubuno kufa. That's a real man. A real man only dies once, but a coward dies many times. There Malawi mukufa toka mbili magawa. It's time we put a stop to this. This nonsense of looting, kubela, kumangoba, we have to stop. This is mangidas and business. Munaso kuzinyonga sobati.
kuti ena opusa akamaona aziwa kuti danger mwina no amaya nkumatukuka mwina no ndalama za misonko zija nkumaona munthu chitukuko Malawi mati amanga seuta apa amanga chipatala apa pali school apa apa pali bridge apa uku ndalama zamzidi iluso nkumaona kuti oya ndalama za misonko zija chani tuzumapita kuti koma talozani no ndalama za misonko zaka zosizo kuni kumala talozani misewu ili kunguzuke zimapoti kuno ndi uku mingozi kumango chitika anthu kumango mwalira mwene akuti pali nthibe pali ujini pali mizimu yoyipa inu zisitu takonza ni misewu koma nangasi ndama mwajibe fake ndama mwatenga mwajira JB akamatukwana uku inu mukuti ndi chisidu koma taonani misewu yanu maskulo mweja mbala likunguzuke mwene kuiona mani mulambalala yochichiri yomwe kuiona misesayo kuiona ludalapa kuiona mani ili kunguzuke mani manyemba uleja bani angofuchirira mani mkolokoseja ungofuchirira mani iona mani ili ya 25 yangofuchirira mani amalaya yangofuchirira mani kumapanga kuma azinzanga wabanja angokalamba mani saizanga angokalamba angofuchirira ndisangala pechisanga sepo kumaona nzaku munthu akukalamba sakufuchirira mu iwe nkumaona kuti shay zora inu osamasewera mani lazima nivese chisoni mani anyamata potential mwina sika lokongula kuti ninkafu ili asondiri kuti waona pano ungafuirire swasika nanje angothera atu amweni kazi wabwino ngufuchirira mani mfana wabwino meni wenyamata wabwino ngamba kachaso mani nangubwira ene haje ba ma stress mani ku Malawi ndiri kama tukona mutima kati tukona ziti zimene zijazo kuti she bono amayi razi iphatwa bazi iphatwa matukwana Facebook Mulungu atikhululukire ngati Malawi chifukwa ndife anthu opanda pache ndipo ndopanda pache Janos DBB, let's work together. Let's make Malawi better country together. Let's heal Malawi. Malawi kufunika healing. Malawi kufunika machiso. Malawi kufunika chikondi. Malawi muja ntaka ya guga. Ikufunika jani? Fetereza. Not just ntaka yokano. The whole Malawi needs healing. And this is my one by one, as an individual, take an initiative. Kuno kutuwa polisi tusunga ngule tu kuno kunindilama. Ndi mlandu wina somino. Polisi kakuyimisa. Ukangolena kuti tagwirani hapa. Ndi mlandu wina so kuti. Koma Malawi ba. Akeka nindilama. There is no rule of law. It's just corruption. Everything you can buy. No. Zitezi menizo. Mukangwira munthu akupanga zoyipa mulandu umenewo. Akakupanga niso ofa ndrama mulandu inaso pati. Kumakana ziphuphu. Takana ni ndramazo. Kumakana ndrama takana ni ndramazo. Tapanga ni chilungamo. Ndrama yamungulandirayo anthu 1 million avutika. Ndezona anthu 1 million avutika for just because ni mafuna ndrama yoni mukamwene moa. Taganizire na Malawi kuvutika atu. Akununkha ta Malawi. Ini mulamba makhala ndi amayi magaya mbiri nangasi makhala ntawuni basi mazembazemba magali mundi munja. Tavani mamalo mamizi mukapenda location mukakhale mozi nda Malawi mukamve mafungo awo.
amanunkha mwene amalawi. Ndikukuwuzani kununkha mwene, but nobody cares. Kunena kuti inu chifukwa chani anthu usiwa kuti akununkha alibe sopo. Ndi dziko limene lolo kuti even sopo sambika kulibe. Munthu nkumabaso ndikumangomsiyasiya. Ndikuti amaya kugona pa masaka inu. Amaya kugona pa masaka, mukamagona pa mbedi paja siwosa kugona pa mbedi. Alipo anthu miyanda mamiliyoni kumalawi kuja nabadwa kupana pano kukula pano kumwalira osaona nyumba ya magesi. Osalidziwa bedi lo mattress. Munthu kubadwa kukula nkumwalira munthu pampasa. Inu mmakwera ndege mmapita kunja mmatere magona pa mabedi hotere. Mukamakhala ni magari muziwa kuti anthu akuvutika mani. Ndio kakhala mboma muja munthu kumaba ndalo zezizo iwe umakati ulibe conscious. Because the way amaya ali panopa si munthu somo umambera yayi. Si munthu somo ambera yayi. Ndi munthu opanga zenzo zamene ni mfiti. Tizimulanga. Tizimulanga because ameneyo sakutani? Sakuganiza mani. Kuli anthu akuvutika ndikukuwuzani inu. Oti Facebook alibe, phone alibe, TV alibe, radio alibe. Even ino kuti akuuze ni mavuto sanga akuuze ni mawa osamamveka. Antamene wana bene matani ne. Mazofu jake. Ine nakhala kumalo kuti kunalibe magesi, kunalibe madzi, kunalibe sewatala. Bread samapezeka kuti. Sugar wewe ukagule kuboma. Ndikuti ukafika kuboma kuwe ndi panjinga ndi 4 hours. Sewa ntsanga labu ngati. Andu mobela solo ndala loleni limenao basi mulibasa njira bonga la mango. Angofuna ati kabesi ka mango yu. Akulimireni. Mufuna mango banji tibazi chakudya. Mango mmaja banji basi atatu mamawa, atatu masana, atatu mazulu basi kugona kumwana mazi. Odi amene kumona munthu amene kabudula ali mmozi amene kabudula uja anabula zimalia zikani kalitsiro. Akabeza sopo iyo ja kunchapa kabudula uja ndikuti anaba akhale kunkuluma zikuja pamwala maliseche kudikira kuti yani kabudula uja ume. Andamene ndamene nimankhulira ine usati ino ya town anthu njoya anthu phaka life odi mabwera apa kumango panga judge amene akufuna attention makuti because you know you have never been through shit mavulo somkwaziwa chijose kwa ino ncha ize makolo wanu anakupasana pasana zinthu simunavutikire mabwera apa moyo udu anthu akuvutika ndakuvutika ndini mene zinzalili muno andavutika nobwa ndipo tukona baja timakati tukonera ziti ndeta dzimangeni zambeni dzimangeni mutitsekere maki mukaponye kuleke malawi pakati pa nyanja chifukwa ndamene wanda fiti David, muntu sumalowa mboma kuti muntu ulemerere. Muntu malowa mboma kuti ukonze zinthu ngati muntu amene wamba kudokotala chifukwa afuna kuona chani. Anthu akudani akuchira. Mukamfusa mwana uja kuti what do you want to be when you grow up? Kuti I want to be a nurse. Why? Because I want to care for what? Sick people. Akuli mwana ozako la mafuna zokali chani. Nurse ifo chani. Basi nene mafana ndiziona ni mava chisona anthu akadwala.
That's why Munduma Molo call nurse. Because it's not just a paycheck. That person loves to do what they do. Serving others. Seeing others get better. It's the same as politics. Mundu ni mundu amene azipanga devote iweyo kuthandiza anthu dziko lako. Not kuti upange ndrama ulemere. No. To help the people, the poor people. Wathandiza mavuto awo. Komayi tikumalola mbanga zizowa mmene. Mukulipira ndi. Misonkhoyo muzilipira ndi. Mafutawo muzilipira ndi. Achimwenda kulipirira uje mafuta. Achakwera kulipirira mafuta. Boma ndilo mweli. Zazi pano ndi izipo. Ndithane nawo mina MCB wa CC tithane nawo.